Hey guys, sakantikon rimchaksoa da·algipa video-na. Indakemna da·alni video-ba anga re·batenga changsatai. Indakemna ian da·alni video-ba comment-rangni gimin aro comment-rangko na·songna da·alba anga somrokbaemna video tariataina gita am·enga. Ia comment-rangan ong·a, angni account-ni hack ong·aha, uko maike man·pilgen, anga tarina gita man·jaha, ukora mai dakgen, mai dakemna dakbo ingiparangni gimin da·alba ong·gen mo. Ian skanggipa questionko, comment-ko na·songna poraiatgen anga. Ian first-gipa comment ong·enga. Namku FF seatenga mo. Namku FF, angni account-kode tarina man·pagenma ada, man·jaha, angade number-koba remove ka·aha aro Gmail-koba remove ka·aha. Bilongini rakani kam ong·aha ine mo. Gmail aro phone number gimikko remove ka·aha ong·ode neng·ani kam ong·jok, nang·nade darangba help ka·na gita neng·gnok mo. Sawa sawarang help ka·na gita neng·gnok, indiba nang·na Facebook team help ka·gen ne. Facebook team help ka·gen, jajrengna gita nangjawa mo. Facebook team help ka·gen, nang·na da·o anga agatgen, da·o next question-oni an·chengna. Apsan dakgipa case ong·eaba, John Williams sangba agatenga. Oi bro, angni Facebook account hack ong·aha, uko maidake man·pilgen? Bini account hack ong·ahana, uko maidake man·pilgen mo. Man·pilgen. Nang·ni phone number-ko ia Namku FF gita dakemna phone number remove ka·kuja ong·ode, Gmail account-ko remove ka·kuja ong·ode, na·ade forgot password dakemna dakpilaibo, uno na·ade man·pilaigen mo. Indiba phone number, Gmail gimikko remove ka·a ong·ode, na·ba ia apsan case ong·anggnok mo. Ian anga nang·na skangba aganchengna, John William-na, phone number gimikko remove ka·kuja ong·ode, na·ade forgot dakemna, nang·ni biming gimikko change ka·bo, aro password-ko dake donbo, ja·mande phone number-rangko change ka·bo. Aro Gmail-rangko change ka·bo, ja·mande gimikko change ka·gipina donbo, password gimikko na·a man·pila ong·ode, forgot password dakemna man·pila ong·ode. Na·a gimikko change ka·emna donbojok, nade bisong man·jawaha mo. Aro nang·ni bimingrangko change ka·bo ne. Gimina uan nang·koba phone number, Gmail gimikko remove ka·a ong·ode, na·ban ian apsan case ong·gnok, na·song sakgnina da·ode ong·gnok mo. Ia na·song sakgni apsanko dakangbojok, maiba na·songnade angaba, saoba, nang·ni ripengba help ka·na gita neng·gnok, na·songde direct Facebook-ni website-chi am·bojok, jekai police-ni website dongaba, indakgen Facebook website donga, MBOSE-ba website dongaba, indakgen Facebook-ba website donga, Facebook app ong·ja, website-sa ne, www.facebook.com.in-chi na·song napangisa na·song uchi na·song, na·songni account-ko recover ka·bo ne. Apsan ia continue gita agatna neng·kalenga ne mo, angna da·ba copyright claim sokgen ro, uni giminsa na·songde agantenga ne. Uchi am·emingna, na·songode biming nakatjaha ong·oba, na·a sanaba skango SMS-rang ka·aba, nang·ni ripengskarangna. Na·a ripengskachiko bi·atbo, ua nang·ni SMS-ni link-ko, SMS-ko ong·jane link-kosa share dakemna bisong daka nang·na on·atna man·gen, na·a uko bi·atbo ua link-ko, dake na·ade ua link-ko, nang·ni ua website-chi napangemingna, bisongni website-chi napangjokode, nang·ni bimingko gapatemna, aro bisong nang·ni ua link-ko bi·gen mo. Na·a ua link-kono press ka·atbo, ia nang·ni Facebook-chi minggipako, ua link-ko press ka·atbo, ba na·a search ka·o nikenchim ong·ode, search ka·emna, Facebook search ka·emna, share dakemna, copy link ka·bo, ia nang·nichim minggipa dakemna, seemingna link ka·atbo, ja·mande nang·ni date of birth-rangko gapatna nangnaba donga, gapatna nanggen, indiba nangja ong·ode. Nangjawa mo, anga an·tangba try ka·e nikuja. Indiba changsa skango try ka·aha uko anga gisik ra·e agate mo. Anga skango daka an·tangni account ge·sako angni fake account, international account-sa ode anga India-o kuligipa ong·ja. Angni gipin country kuligipa account, maidake kulia uko na·songna gita man·jawa mo. Uko anga gimatachim uko anga try ka·emna dake nikakosa anga da·oba anga na·songna agatenga ne. Uan na·song dakpilaibo, di dakaigen, website-chi am·emna na·song recover ka·na gita man·gen, try ka·aibo. Nang·ona uan automatically nan sokbajokode nan man·sogen, uanonan bikon sokbagen nang·ona, ja·mande na·a uko man·aha ong·ode. Na·a bikon phone number-ko bisongniko remove ka·bojok, Gmail remove ka·bojok, change ka·bojok mo. Change ka·tokaibojok, gimikkon. Password change ka·bo, biming change ka·bo mo. Man·pilaha ong·ode. Indiba man·piljaha ong·ode, jeke try ka·bo man·jaha ong·ode. Nang·ni ripeng sakbri sakbora mimna, report ka·emna galataiboha, na·a account gital kuliabojok ne. Angade ian aganaijok mo, man·jaha ong·ode. Dia man·atba try ka·e nibo, ian bisongni website-chi am·emna www.facebook.com.in-chi am·emna na·song try ka·e nibo, man·aba man·ja, man·a ong·ode uan namgen, man·ja ong·ode man·ja mo, anga buko dakpile man·gen inemna angaba ra·bina agatna man·ja mo. Try ka·e nibo iasan mo. Na·song practical video-ko nina sikenchim ong·ode, anga description-o link-ko on·atenga. Na·song ua description-chi am·emingna, ua video-ni link-ko anga description-o on·ataha, uchi am·e nibo, ua video name dakena practical gnang mesoka, na·song uako niemingna dakna gita man·gen. Mai dakemingna nang·ni account gimagiminko mai dakemingna na·a ulta recover hack ka·pilgen, nang·ni hack ong·giminkora mai dake man·pilgen. Uan description-on video donga, ua video-ko nibo, uan Garoni video ong·jane, gipin jatni video-sa, bisongni video-ko san·a nibo, name dake ma·siaigen, bisong dakna name skia bia, indakemna na·song uko niemingna dakna gita man·gen ne. Indakemna angade an·tangni ianode practically dake mesokna gita man·jawa, mainanoba angnaba neng·nikani ong·gen, maina channel-na strike claim dakna soknaba dongamo, uni giminsa anga na·songan talatnaijok, na·song ma·sigen anga bebe ra·a. Ua aro video-ko nibo description-o link donga, uachi angni nimingna, ua bini practical dake mesokgipako na·song dakna gita man·gen. Dikena video diasan, sakantiko nianina mitelbea, an·ching da·o re·baenggipa video niangskanamo.